Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái inde Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Acá gorómor. Te Rohingya koumor de asé, kissú situation or uore de asé, hal haliyotor uore. Guzori giyé de zomana óite ehónor halotor takaza hísabe kissú hotá hoiyum buli acá gorír mor báiyain. Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyore añára muúmikká honó esla óiyore kamiyabir torof foóñsi fari né sai mor báiyain. Tóile mor muhtaram báiyain, añárar koumor nozoriya, añárar koumor elómdaror nozoriya babote kissú age hotá hoói, dui part or mazé hotágin hoó zaibou. Tóile awwal part óilde añárar koumor elómdaror nozoriyar babote kissú hotá hoiyúm. Onorá cúndor gorí gour gorí fúno mor báiyain, incállah kamiyabir torof foóñsi fariyúm, Allaye foóñsaibou. Tóile añárar koumor kissú elómdar ókkole, kissú mufakkirin báiyain de Borma governmentor fisali ebbe lagai accíl. Kiyólla lagai accíl de? Añáráre izzotor mazé rakíbo né, añáráre hók dibo né, añára honó hók faiyúm né, añára cúndor gorí háile yare zindigi haçai fariyúm né, héen hoiyáre bicí gom kuwalai, gom kuwalaiyáre dase accíl. Ar kissú báiyain de, ótode elómdar báiyain de, zibá uggúa ARSA baade NUG buli hoi uiththé yá, CDM, CRPH, PDF, NUG, NUG uggúa buijjá uggúa uiththé de yá, e buijjár lesot dóriyaré kissú manúic de asé accíl. Keén hoiyaré, añára honó cánti faiyúm né, añára honó hók dibo né, añáráre cánti honó faiyúm né, izzotor sáñte táiyaré zindigi haçai fariyúm né. Héen hoi NUG lesot dóri hodún manúic accíl. Eilla Bormar government zibá terrorist Min Aung Hlaing asé yá, e héçe hítarar Bormar plane or uore terrorist ókkolor héçe yó dase añárar koumor kissú elómdar ókkole, kissú mufakkirin báiyain de, honó añáráre hók dibo né, rakíbo né, cúndor gorí tái faijjum né buli hoi, becá becí gom kuwalaiyaré dase accíl. Héndilla zibá Aung San Suu Kyi hóra, Aung San Suu Kyi zibá asé yá, bandijja guri yá, ziyól haçe de banaiya. Decán báino diyaré ziyól haçe de yá, uggúa Aung San giyaré buri naiya. Dhahañt Aung San giyaré buri uriya. E burir lesot dóriyaré kissú elómdar ókkol zindigi ebbe tobá borbad gorí félai de asé mor báiyain. Keén hoiyaré, añáráre hók dibo fúañlla, baade añára cúndor gorí tái fariyúm fúañlla háiliyaré. Koum zeçé zaibo zoggói, aññí óile kamiyabit táiyum fúañlla, aññí óile e decót háiliyaré tái fariyúm fúañlla héen hoi. Iín honó ijtimai koumor bá hóliyaré, Rohingya koumor elómdare honó ham goré de noó yá mor báiyain. Zar zar foran tete bañsaibólla buli hoiyaré, e dase hé nozoror mazé sole de uwá. Keén hoódde ze, e Aung San giya buri ibátti honó hók faiyúm né, ibá honó hók dibo né, cúndor gorí honó tái faijjum né háiliyaré, héen hoi, e Aung San giyaré buri Suu Kyi zibá asé yá, híbar lesot dóri hodún duñriyaré manúic tobá borbad ói giyé de asé. Héndilla Min Aung Hlaing giya Ne Win giya lóti loiyaré, terrorist Aung San giya Ne Win giya lóti loiyaré, last ottí terrorist Min Aung Hlaing giya lóti loiyaré, hítar saidor mazé hodún maincé lesot dóriyaré tar. Tóile de asé cánti faiyúm né, hók dibo né, tái faijjum né buli hoi, de asé iín honó ijtimai nozoriyator manúic noó yá. Ódode elómdar Rohingya koumor, te góthe yá nozor de, baade héndilla báfiyaré, héndilla báfiyaré mor báiyain, cánti honó faiyúm né, tái faijjum né, Bormar mazé Arkanor mazé héen hoi, e terrorist Ne Win giya lóti loiyaré, Aung San giya lóti loiyaré, terrorist Ne Win giya lóti loiyaré, ehón foijjonto terrorist Min Aung Hlaing giya lóti loi, hodún manúic héndilla zindigi tobá borbad gorí félai de asé, nizor ham nize nogoríyaré, ar zonor fisá foriyaré, ar zonor fisé uñíto fori tákiyaré, de asé zindigi tobá borbad gorí félai de asé. Kiyólla Allar uore tuakkul goittó hoiyé dé Allaye. Bandar uore tuakkul gorón de asé háram mana. Héndilla onsáingare londi burir de asé, fisali foriyare yó hodún maincé tobá borbad gorí felaiyé dé zindigiré, héndilla asé. Honó mosola hól no, hók no fai, koumoré dóngco gorí felaiyé mariyaré. Tóile añárar koume no buzíyaré, e onsáingare, dhahañt onsáingare zibá londi buri asé yá, e ibár fisá dóri, e hodún koumor elómdar ókkol tobá borbad ói, nizor koum ó hótom ói giyé goi, nize yó hótom ói giyé goi. Kiyólla ítara ijtimai no báfe, enfarazi báfe, bana nizor moukolla, nizor izzotolla, nizor kamiyabilla báfe dé Ruáingga koumor kessú golot sóuc ola, golot fikir ola maincé. Héndilla NUG zibá 2012-or baade, ARSA baade zibá 2020 mazé uiththé yá, NUG buli hoi 2021-or mazé. E NUG r de asé fisali yó foriyaré añárar koum hodún tobá borbad ói giyé de asé. Nizor ham no gorér, foriyar zuwa bat óiyaré, foriyar fisé dhula dórer. Mor báiyain. Tóile iín kiyór zoriya? Bekaritir zoriya, iman solof ói zonor zoriya, bekufair zoriya. Tóile híba yó ódode enfarazi báfa, ijtimai báfa no. Nizor koumor situation bála óibolla, nizor koum bálair mazé izzot ma táibolla buli hoi, honó héilla NUG r fisali duñredde no, bos bana tar izzot faibolla, te izzotor mazé kamiyabi táibolla. Héndilla terrorist de asé Tume Naing uggúa naiya, Mog bagi terroristor uggúa de asé ki nam hoó Gong Songa. Mog bagi terroristor Gong Songa Tume Naing naiya. E Tume Naingor fisali yó hodún manúic foriyaré Ruáingga koumor elómdaror namot bekuf ókkol uñíte fori táiyaré maçal gorí feledde asé zindigi. Híba yó ódode ijtimai báfa, enfarazi báfa, ijtimai báfa no. Nizor fura koumoré hókor uore kamiyab rakón, hókor uore izzotor uore de asé káça gorí rakón, héndilla kessú nái. Bos nize honó thiañr buda hásil goríyaré, Yuruf Amerika tákiyaré, de asé ki nam hoó, izzotor mazé, kúcir mazé tái fariyum né? E Tume Naing terrorist itattí honó mouka faiyum né? Itattí honó mouka hásil gorí, thiañ hásil goríyaré, fura koumoré tobá borbad goríyaré, nize izzotor mazé honó tái fariyum né buli hoi, báfedde hodún manúic, hítara zindigi yó maçal gorí di felaiyé. Saiyó, nizor ham nize no gorónor zoriya, nizor Allar uore tuakkul no rakónor zoriya, nizor iman nakes ónor zoriya, de asé himmot, jozba hótom ói zonor zoriya keén ói giyé goi? Héndilla bekuf de asé kuffar ókkolor fisá foriyaré nizor zindigiré tobá borbad gorí di felaiyé. Héndilla ar hodún maincé mor báiyain ódode nizor koumor elómdar mufakkirin báiyain de Bangladecór mazé fathi banar hó hoiyaré. Héndilla Bangladecór mazé fathi banar mani dhahañt adde gundha, bodmac, córabi boni zon goi. Ela dhahañt, gundha, córabi, bodmac ín bonodde óile ela nizor hókolla self defense goríbar thaim asé niya? Ar manúic ín lain ubát dóri felaiyé dé óile, golot lainor mazé estemal ódde óile, manúic ín sóiyi mujahéd bonibar ar zu asé né? Sóiyi mujahédor lainor mazé Allaró fóuji bonibolla manúic ín ar ikká aibó né? Kiyólla íte córabot dóri felaiyé, zenát dóri felaiyé, gundagirit dóri felaiyé, kidnafor mazé dóri felaiyé, maincóre de asé thiañ usól gorár mazé, maincór gór dhahañti gorár mazé, baade maincóre de asé kotól gorár mazé, tará híinor mazé mocgúl ói giyé goi. Toi héndilla manúic bála rastar mazé, bála hamor mazé córik óibo né mor báiyain? Toi ar hodún maincé, ar hodún elómdar maincé ki buijjé? Dec edi zoó foribó, eçé ar cánti no óibo. Héen hoi hodún manúic decótti nili giyé goi. Na hoçé self defense gorá, na de asé ki nam hoó, ijtimai báfa, héndilla kessú no báfiyaré, self defense no goríyaré, ijtimai yó no báfe, self defense no goré, tar báfa te báfi uitará dóilla ba. NUG r fisali kessú duñriyaré dóngco ói giyói. Héilla terrorist Min Aung Hlaing or fisali duñriyaré dóngco ói giyói, Ne Win or fisali duñriyaré dóngco ói giyói. Aung San Suu Kyi terrorist fisali duñriyaré dóngco ói giyói. Héilla de asé ki nam hoó, Aung San Suu Kyi ar Suu Kyi r fisali duñriyaré dóngco ói giyói. Héndilla terrorist Mog bagi de asé Tume Naing or, e terrorist hítar fisali duñriyaré yó hodún manúic tobá borbad ói de asé bekar ói giyé goi. Ar hodún manúic endilla Bangladecór mazé fathi gorí goríyaré zenáiye, nicáiye, kotól goráiye, sudda hañçiye, biyadobi, hórafati zedún asé, híinor lainot foriyaré tobá borbad ói giyé goi. Ar hodún manúic keéne borbad giyé goi? Decé boidecé háñt decór mazé 14 adde lati hái hái, 14 adde lati hái hái mor báiyain, deccán eidi félai, hoçé self defense gorá, hoçé estemáiyi báfa, kessú iín nogorí, é háñt dec 14 decór mazé lati háñr mazé zindigi maçá loi giyé goi. Ela ibá óilde one part. Ela two part or mazé zai mor báiyain. Ela two part or mazé zaide ki buli hoilé zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé. Arakan Rohingya Salvation Army r leader in chief janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah wa ra'ah. Allah tobarok wa taala tañr háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot do Allah. Hár kisima waba, bala, musibottú Allah hefazot goijjó Allah. Allah zalem ókkolor ducmonottú Allah hefazot goijjó Allah. Allah hár kisima dase muckilatottú Allah hefazot goijjó Allah. Zedún maincé Allah jane male tiyaiye nizor hókolla, nizor din Islam kaim goríbolla, nizor piyara woton Arkanor azadilla, ai Allah, dase tinam hókor jomaat alekinor fúañti, ARSAr amiror fúañti, zedún manúic jane male tiyaiye, Allah beggúnor háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé Allah kúb beci borkot do Allah. Hár kisima waba, bala, musibottú, perecanittú Allah bañsai raikkó Allah. Allah duniyar kamiyabi yó do Allah, akérator kamiyabi yó do Allah. Allah zalem ókkolor zulumottú, bekuf ókkolor adawotittú, Allah ducmon bekuf asé dé, Rohingya koumor namor ducmon bekuf ókkolor bekufair adawotittú Allah bañsai raikkó Allah. Ó mor báiyain, aiyó ibá akéri jomaat, onoráre estemáiyi dawot diya zar, enferazi dawot diya zar, hár zon zonoré dawot diya zar. Zedún mujtamar mazé, añár koumor mujtamar mazé manúic asó, cúñço boro, maiya morot, beggúnoré kúla mela dawot diya zar. Aiyó onorá ei dawotoré kobul goríyaré, hókor jomaat alekinor fúañti óiyaré, ARSAr fúañti óiyaré, ARSAr amiror dase ki nam hoó matati óiyaré, ARSAr amiror dase sáiyattole óiyaré, mor báiyain, aiyó self defense goríyoi. Zodi self defense nogorí dóile, fouji noboni dóile, RPG nomari dóile, launcher nomari dóile, Bren gun nomari dóile, 47 nomari dóile, ó mor báiyain, hók nofaiyúm, hók nofaiyúm. Ibá akéri jomaat, ibá akéri amir, final thaimor mazé añára final ham goríyoi. Onoráre dase one part or mazé buzáiyi dé, iín beggín tobá borbad ói giyé dé noó ya? Dakili háriji manúic beggún Aung San giyar fisé duñri, Ne Win giyar fisé duñri, Suu Kyi r fisé duñri, baade Min Aung Hlaing giyar fisé duñri, héndilla NUG r fisé duñriyaré, Tun Myat Naing terrorist or fisé duñriyaré, Bangladecór mazé fathi goríyaré, sudda háñt boni tobá borbad ói jahannamot foóñsi giyé goi. Tóhon tolla mor báiyain, mui onoráre enferazi, estemáiyi dawot domor, enferazi dawot domor, ibá akéri jomaat, ibá mukhlés jomaat, ibá Allahwala jomaat, ibá siddikanir jomaat, ibá nobiwala jomaat, ibá Allaró jomaat. Ó mor báiyain, ei jomaat ibár mazé goliyaré añára zodi ham nogorí dóile, ódode añára suoror lesot dóriyaré dase hal fara fán óibo, mor báiyain, bekufaittú añára háli notákiyum. Añára zodi 100-te 100% kamiyabi táito mone hoódde óile, aiyó onoráre añár báfe dawot diya zar, dase alekin ARSAr jomaator mazé óiyaré, ARSAr amiror hátor mazé hát milai, gola milai, sína milaiyaré, ó báiyain, e báiyore e báiye maf di félaiyaré, añára estemáiyi ham cúru gorí di mor báiyain, estemáiyi nozoriyar mazé, estemáiyi fikirar mazé aizaiyi mor báiyain, self defense or mazé lami zaiyói. Iín Kuranor fáisala, self defense gorón, duniyar fáisala, self defense gorón, zar hókolla te loron, yián dase duniyar kanun, yián Allaró kanun, yián Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam torika. Mor báiyain, nizor hókolla, nizor dinolla, nizor koumoré bañsaibálla buliyaré larái gorón foroze ain mor báiyain. Allah tobarok wa taala Kuran pakor mazé 464 zagar mazé Allah tobarok wa taala larái zikir goijjé mor báiyain. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor 23 bosór nobuwotor zindigir mazé fottí din larái goijjé dé mor báiyain. Aiyó mor báiyain, laráir torof onoráre, jihador torof onoráre dawot diya zar. Aiyó ei dawotoré kobul gorógai. Ó mumin, imandar mumin muttaki báiyain, aiyó mujahidor fúañti sína lagaiyaré, holla milaiyaré, háte hát milaiyaré, ó mor báiyain, añára tokbir foriyaré, dóla kofón dase matát bañdíyaré, añárar nizor piyara wotón Arkanolla bóliyaré, añárar nizor dinul Islamoré kaim goríbolla bóliyaré, añárar mahábub mozlum Rohingya koumoré bañsaibolla bóliyaré, aiyó jihad goríyoi, aiyó larái goríyoi, aiyó fóuji boniyoi. Fóujir becá bicí dorkar óiye mor báiyain, malor becá bicí dorkar, dase enfaradi, afaradi kuwotor becá bicí dorkar mor báiyain. Tohón tolla bóliyaré muúmikká larái, zobordos larái óibo. Tohón tolla bóli añára beggín fóuji boniyaré, thennín loiyaré, gaán loiyaré, moidanor mazé añára toiyar ói zaigói mor báiyain. Noóile añára dinó hótom ói zaibói, añárar nosóló hótom ói zaibói, añárar piyara wotón Arkanó añárattú zaibói. Tohón tolla bóli mor báiyain, onoráre am báfe dawot diya zar, ejtemai dawot diya zar, enfaradi dawot diya zar. Ei dawotoré onorá hámaha kobul goríyaré, onorá moidanor mazé lamibá bóliyaré, fóuji boni, thennín loi gaán loiyaré, fóuji boniyaré, onorá larái goríba bóliyaré, mui becá bicí acá edde ummid loiyaré, Allar uore tawakkul rakíyaré, mui onoráre hoómor, ó mor báiyain, aiyó suneri mouka, yattínar bála ham duniyair mazé arekkán táito, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré Allaye ham híyan gorá faito. Allah tabarak wa taala laadhala poikambor Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Imamul Ambiya, Hátamun Nobi, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor dat mubarok cóhid ói giyé goi Modina Córifor azadilla bóliyaré, Mokka Córifor azadilla bóliyaré, uñçór zula dase kina hó matá luwa foijjé. Ó mor báiyain, kafer ókkole, ducmon ókkole, becá bicí dase kina hó zulum situm goijjé de asé, becá bicí dase biyadobi ókkol goijjé de asé. Tohón tolla bóli mor báiyain, zobinor azadi, dase decé decé duñriyaré, gal mariyaré, elóm dor kuwalaiyaré, zobinor azadi loi nofaré, din Islam baki rakí nofaré, nizor koumoré baki rakí nofaré, jane male moidanor mazé fóuji boni thennín loi gaán loiyaré lami zagói foribó. Tolowar mara sára din añárar hañsé no aiyé, tolowar mara sára Islam baki no táke, tolowar mara sára, ó mor báiyain, musolman izzotor mazé tái nofaré. Musolman zodi izzotor mazé táito soódde óile tolowar mara cíka foribó, tolowar mara foribó mor báiyain. Din Islam baki rakíto mone hoódde óile 47 lonca dase RPG mara foribó mor báiyain. Nizor koumoré bañsai rakíto mone hoódde óile RPG maribólla toiyar ói zagói, lonca maribólla toiyar ói zagói, berengan maribólla toiyar ói zagói, 47 maribólla toiyar ói zagói mor báiyain. Aiyó mor báiyain, onoráre am báfe dawot diya zar, onorá golot rastar mazé no táikko, tubu ilallah goríyaré, mor báiyain, Allar hañsé toba istigfar goríyaré, Allar uzu ruju óiyaré, ó mor báiyain, Allar rahámot cúru óiye, Allar nusrot cúru óiye Rohingya koumor uore. Muúmikká larái, zobordos larái óibo. Onorá añára beggín thennín loi gaán loi fóuji boniyaré moidanor mazé lami zaiyé mor báiyain, becá bicí faidat tákiyum.